Nyob zoo, hnub no yog hnub vas thib 1, vas thib 4, lub 11 hli ntuj xyoo 2024. Hnub no kuv Ntsuab Txos xeem Hmoob Yaj yuav los mus tham ob peb lo ua kev kawm thiab kev pauv tswv yim. Yog li ntawd, kuv los tham qhov no thov zam txim rau cov twb txawj txawj lawm thiab twb paub paub lawm na. Kuv tham ua kev kawm rau nej sawv daws, tab sis kuv nkag siab hais tias tej zaum txhua txhua tus yuav paub tsis zoo thiab, kuv thiaj muab coj los mus tham li no na. Ces sawv daws lam mloog, tus ho hais tias yog li ntawd ho khaws coj mus cia ua koob ua hmoov siv qhia me tub me nyuam lawm tom ntej los haj yam zoo. Tus hais tias ho tsis khaws los yeej tsis ua li cas, tsis yuam, tham raws li qhov kev paub ntawm kuv thiab kev kawm los ntawm kuv xwb na. Ces yog li no, kuv hais txog rau ntawm sawv daws cov tub mus yuav nyab na, ces yuav tham ib qho no rau nej sawv daws. Nej pab muab kuv cov lus no share mus kom txhua nrho rau qhov txhia qhov chaw. Cov phooj ywg sib paub pab muab sib share mus na, thiab pab tsa lub taub ntiv tes ua dej siab dej ntsws rau kuv, pab nias subscribe rau kuv thiab na. Zoo siab. Piav txog rau qhov sawv daws mus yuav tub yuav nyab, tub nyab tub mus yuav nyab ntawd na. Sawv daws coj los txog kuv yuav rho tes piav xwb, kuv yuav tsis mus ua kiag qhov qauv ntawd. Tab sis kuv yuav rho txhais tes piav, cov ntiv tes piav rau nej sawv daws kom nej sawv daws nkag siab na. Kuv muab saib tag nrho huv si, sawv daws yuav nyab los txog hais tias ntes qaib tuaj lawm, coj nyab los lawm, yuav lwm qaib. Tej laus ib txhis yeej hais tau lo lus ntawd thiab mas, tab sis tiag tiag mus ntes qaib coj los lwm rau khub tub nyab os, tsis yog los lawm yuav mus ntes qaib coj los, yuav muab khub tub nyab ntawd lwm qaib na. Nws mus li ntawd, muab tus qaib los lwm ho, muab tus qaib ntawd tiag tiag qhov tseeb nplawm cov sub dub sub doog. Thaum tej niam tej txiv ntau txheej ntau tis los, lawv tsis muaj lub hoo maum, ces ua raws li kev li kev cai xwb. Luag hais tias koj mus coj ib tug, luag ib tug ntxhais los rau hauv koj lub tsev, los yog koj cov hauv tsev, cov ntxhais hauv tsev ho yuav mus tawm rau lub tsev tod, xeem Hmoob tod tib yam li ntawd. Mas ib tsam lub tsev ntawd twb ho muaj vij sub vij sw, los yog ho mus hais tau rau tej kev coj mus, ces yuav tau muab ntes qaib coj los yuav nplawm tej kev phem kev tsis zoo, tej sub dub sub doog ntawd pov tseg, kom txhob coj los mus aiv rau hauv lub tsev hauv. Luag tej laus mas lawv khaws coj li ntawd na. Ces los mus rau cov niam no no ces hais tias sawv daws mus coj tau luag ib tug ntxhais los, los txog ces muab tus qaib ncwm ob tug khub niam txiv ntawd na. Ob tug niam txiv ntawd nws sawv li kuv ob tug ntiv tes no. Ces cov neeg uas los mus ncwm ntawd mas twb tsis yog neeg hluas tsis paub tab na, cov niag laus laus li tus kuv no ntag lauj, tseem zoo nraug dua kuv thiab. Mas muab tus qaib tuaj tom no mas ncwm li no lauj, nplawm sub tawg sub ntshav. Yog li no twb hais tias koj muab tus qaib coj los ncwm ob tug neeg ntawd na, tsis yog. Tau nim no sawv daws cov neej mus tsis laib, muaj muab poj nrauj poj thim, yawg nrauj yawg thim tib qho zoo ntawd ne. Tam sim no sawv daws yuav tau pauv na. Ob tug ntawd txawm hais tias kuv sab nraub qaum tes no yog nkawd lub nraub qaum na, los rau tom kuv tom no mas yog yuav los mus lawm hauv tsev os. Mas yog li ntawd koj ntes tau qaib los mas koj sawv tom ib sab tom no na. Koj sawv ib sab tom no, ces koj yuav tau muab tus qaib ntawd nplawm tej sub tawg sub ntsha li qhov kuv hais mus nkaum toj noj peb caug ntawd na. Koj yuav tau muab nplawm ntawm lub xub ntiag ntawm no, no rov lawm nraum nraub qaum nraud, tso los mus hauv mam li nqa los mus ib sab no, no rov qab nplawm no rov nraud ntua cov kev phem kev tsis zoo. Nkawd lub nraub qaum yog lub nraum no, lub xub ntiag yog lub hauv no na, mas yuav tsum nplawm hauv lub xub ntiag mus rau nraum lub nraub qaum thiaj yog mus rau yam kab yam kev, yam kev yam ncua lub hnub nyoog sij kawg, kom nkawd tsis txhob muaj mob muaj nkeeg los nyob kom tawg paj txi txiv, nqaj nto ntuj nplooj nto ntsis. Nyob zoo li no na. Nco ntsoov os, share kom txhua txhua rau sawv daws na. Hnub no lawm tod txhob ua li qhov ntawd lawm. Sawv daws twb laus laus lawm, tab sis mas tsuas pom luag ua xwb ces yeej tsis noog na, txhua txhua tus neeg na kuv ncaj na, tsis noog ne. Peb cov no mas peb ua dab tsi mas peb noog kawg kawg. Tus twg noog kuv hais tias yog tus twg qhia koj, kuv qhia tau hais tias tus qhia kuv yog tus hu li no ntag lauj. Mas nco ntsoov os, peb sawv daws ua tsis yog tag nrho huv si na. Tub nyab los mus muab tus qaib tsis yog hais tias nplawm sub tawg sub ntsha, nplawm pov nraum nraub qaum, nplawm no pov nraum nraub qaum, mus muab tus qaib ncwm li no rau na. Nkawd sawv no mas muab tus qaib ncwm no, lwm sub tawg sub ntsha. Qhov no los yog lwm na, qhov no ces ncwm xwb na, muab qaib ncwm nkawd khub niam txiv no ntag lauj. Qhov sawv daws pheej ua neej tsis nto ntsis na, muaj teeb meem na. Zoo ntawd na, nco ntsoov os. Hnub no kuv qhia rau nej sawv daws mas muab share mus kom txhua txhua rau txhua pab txhua pawg, kom sawv daws thiaj pom, muab qhov no coj los ua ib qho kev kawm rau sawv daws yuav tau pauv sawv daws cov txoj kev uas coj nyab los muab qaib coj mus nplawm tej sub phem sub tsis zoo tej qhov kev mob kev nkeeg pov tseg yog li cas yuav tau nco ntsoov os. Yus nyob ib sab no xwb na, nkawd khub ntawd mas yog khub no, ces yus nyob ib sab tom no. Koj txawm nyob rau sab ntxhais, sab tus nyab los tau, koj nyob sab tus tub los tau huv si tsis ua cas li. Tab sis koj yuav tau nplawm hais tias, siav, hnub no coj tau nyab los lawm na, mas kuv, tsis yog hais tias kuv lwm no, kuv nplawm no, plig tub plig kiv, plig niam plig txiv, plig nyiaj plig kub, plig qoob plig loo kuv tsis nplawm na. Kuv nplawm no mas kuv nplawm tej sub dub sub doog, los hais tau tom yam kab yam kev los yog yam kev yam ntsuas, kuv muab nplawm mus rau lub hnub coog li kawg, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom nkawd khub niam txiv mas los nyob ib txhiab kom nqaj nto ntuj ploog nto ntsis, los tu tub kom tsheej tub, tu kiv kom tsheej kiv, koj txawj ntua npaum cas zoo npaum ntawd. Tab sis koj yuav tau nplawm, muab tus qaib li kuv tus ntiv tes no na, tom lub xub ntiag tom no no mus no rau tod, koj mam li rov qab los mus, tus qaib rov qab los mus rau tom no, koj rov los mus rau tom no, koj mam li nplawm no rau tod. Nco ntsoov, yog tsis nkag siab, sau ntawv comment tuaj rau hauv qhov qab hauv no, kuv mam li rov qab qhia dua nej, los yog kuv mam mus muab kiag tus qaib coj los qhia rau nej thiaj li na. Txoj kev ua neej, ua neeg tsis yog pom lawv xwb na. Kev lag luam mas koj pom lawv ua tau nyiaj, lawv mus ua lag luam tau nyiaj koj xyaum mus ua li ntawd xwb os. Ho yog txoj kev li kev cai peb kev cai Hmoob hais tshab tias tsis tau na. Sawv daws lam txeev hais tias peb nyob rau lub teb chaws twg ces peb yoog lub teb chaws ntawd, tab sis koj txoj kev cai li cov Hmoob koj yeej tso tsis tau tseg. Txhua txhua tus tam sim no nej sawv daws tib yam nkaus ntawd. Lwm yam neeg mas luag los ces ncaj qha los hauv tsev xwb, ua yog tus muab qaib coj los mus nplawm tej sub tawg sub ntsha no mas Hmoob nkaus nkaus xwb na. Yog tus twg hais dab tsi cov nyob rau lub teb chaws twg los hais tias peb ces coj li yam neeg uas haiv neeg loj ntawd, txhob dag na, txhob dag os, koj yuav tau coj li Hmoob na. Koj yuav mus coj li lwm yam, koj yuav tau mus xyaum lam yam lus ntawd, lawv txoj kev li kev cai zoo li cas koj tau mus ntawd koj mam tso tau koj txoj sia na. Ho yog hais tias koj tso tsis tau li ntawd, koj txawm tso tau los koj cov kwv cov tij cov nkauj muam nraug nus luag tsis kam tso, luag ua li qhov qub ntawd ces thaum no lauj, nej yuav tsis sib hlub thiab. Kuv tham li no xwb na. Kuv yog Hmoob Yaj cuaj txig, Hmoob Yaj yug sub, yug cov sub tub sub ki os. Peb cov Hmoob Yaj no mas yog Hmoob Yaj yug sub, peb tsis yog Hmoob Yaj ntxum sub. Qhov yog hais tias Hmoob Yaj yug sub yog li cas? Thaum cov laus lawv tu me tub me nyuam tsis coj phum, sawv daws nkag siab lo lus tsis coj phum uas twb hais tias tsis zoo na. Tu tau tus me nyuam ces tus niam xiam, tu tau tus niam ces tus me nyuam xiam. Ces lawv thiaj hais tias yog li ntawd mas yuav tau muab ua tib zoo saib ces mam li rov qab mus saib txog lub keeb lub tiv saib yog zoo li cas rau cas, mam li rov qab mus tshuaj txog lub hauv paus neej tuaj mus. Yog li ntawd ces thiaj hais tias, o, yog li ntawd mas twb hais tias yuav tau yug cov sub tub sub ki no. Mas ib lub xyoo no puv yees txog lub sij hawm sawv daws ua neeb ntawd tau muaj cov sub phem sub tsis zoo ntawd ntiab pov tseg, mas mam li muab ib lub fwj coj los mas mam li muab cov sub ntawd, cov sub tub sub ki ntawd coj los ntim rau hauv qhwv cia ib xyoos, lwm xyoo rov qab mus ua tib yam li ntawd peb thiaj hais tias yog Hmoob Yaj yug sub na. Cov Hmoob ntxum sub, Hmoob Yaj cuaj txig, tab sis cov ntxum sub cov ntawd ho tsis yog peb thiab os. No na, ces kuv tham li no xwb, kuv yog Ntsuab Txos qhia no rau nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua lwm daim kaj xeb los yog lwm clip video. Yog li ntawd, kuv qhia li no rau nej sawv daws ho pab tib tam kuv thiab, nias subscribe pub kuv thiab, tsa taub tes rau kuv thiab. Kuv tseem tshuav ntau ntau yam kuv tseem yuav qhia ntxiv na. Li no xwb, kuv lub npe hu ua Ntsuab Txos Hmoob Yaj, Hmoob Yaj cuaj txig. Nyob zoo, bye bye, sib ntsib dua ne.